Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ kuɛn kä Nuer Online. Ca lat ɣöö ca dec ni rɛw näk rɛy wec kä Warrap dhɔr dec ni kiɛ gua̱a̱th mi ca kä mak thi̱n. A jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri subscribe kiɛ deri jɛn nyuak bäkɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ bi subscribe. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi lɛr bi kula liŋ i̱ jɛ gua̱a̱th ɛn dan pay kä lath rɛc. Banɛ cu kä lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ nyuak kɛ naath kä go̱o̱rɛ ji̱n bä bi subscribe. Banɛ ruacɛ dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t banɛ jɛ cu liŋ kɛ kui̱ dec da̱ŋ rɛw tin kɔn in ca näk rɛy wec kä Warrap. Ɛŋu mi nakä kɛ kiɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ca dec ni rɛw näk kɛ ciek kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t rɛy wec in wi̱ni. Kä gua̱a̱th dan in tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n ca lat ɣöö ɛ rɛy dhuaar dan in te dec ni thi̱n kiɛ barak dec ni mɛn te rɛy wec kä Ajak Kuac kä Twic County kä Warrap State. Ca ruac ɛmɔ lat ɛn ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Kä ram dan latdɛ, ram dan la Warrap State Minister kiɛ ram dan la lɛri ɛ lat rɛy wec kä Warrap State, ram mi cɔali William Wall. Ci William Wall ɛ lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈tni wec ɛn cɔali Abyei cikɛ dec ni mak kɛ wä där ɛ ci dec ni niɛn kiɛ gua̱a̱th dan ci naath tɔ̱ɔ̱c. Gua̱a̱th ɛn ci piny cɛ baak cua jek ɛn ɣöö ci dec ni rɛw li̱w kɛ ciek kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t kɛ ruacɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö kua̱c kɛ thar kä mɛn tuɔɔk ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ duŋni ɣöö ca lat ɛn ɣöö ɛ jɛn cäŋ rɛwdɛ kɛ kɔr juɔkni da̱ŋ rɛw ɛn ɣöö bi ŋuɛ̈tni Abyei dec ni mak kä Ajak Kuac rɛy wec kä Warrap State. Ca lat ɣöö ɛn rual i̱ nhiam ëë ci tuɔɔk kɛ cäŋ 24 kä pay 10 ruɔ̱n 2023 ci naath ci cop kɛ dhieec cikɛ li̱w thi̱n. Kɛ kɛn ŋuɛ̈tni Abyei mɛk dec ni mɔ bä ce̱tkɛ mɛn ca lat. Kɛn dec ni South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Ajak Kuac kä Twic County kɛ ruac ɛn ca lat, ca lat ɣöö ma̱a̱k kɛ nikɛ. Ɛn mäkä ca mäkä kɛ gua̱a̱th in nhiam ëë ca kɛ mäkä wa cu naath cop kɛ dhieec cukɛ li̱w ɛn tämɛ mäkä ca mäkä mɔ kɛ wäär ci nɛy ti cop kɛ rɛw cikɛ li̱w kɛ ciek mi ca moc kɛ buɔ̱t. Ca lat ɣöö cual kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw ɛn ɣöö dee kɛ riɛk ɛmɔ dee kɛn ɛ jakä ja̱a̱th thuk kiɛ dee kɛn mal dee kɛn ɛ jakä ja̱a̱th ti wanɔ. Ca kumɛ Abyei ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee ruac kɛ kumɛ Warrap ɛn dan ɛn te dec ni thi̱n. Duŋni ɣöö ɛn kumɛ Warrap cɛ yua̱t kɛ telephone yua̱t kɛ kuäär dan ɛn kɛ ba Abyei ca lat ɣöö kɛn kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ ruac kɛ naath. Ca lat ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni rialikä ɛ gua̱a̱k kä ɣöö dee mal ɛmɔ dee ti thi̱n ca lat ni ɣöö ci nɛy tɔ cikɛ li̱w duŋni ɣöö go̱r jɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw dee kɛ mal ɛmɔ dee kɛn ɛ tha̱a̱ny. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kop yɛn lɛr in kɔn la̱t kɛ rot yɛn bi yɛn ka liŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi gɔaa rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛ lia̱a̱t teni jɛn thi̱n ɔ kam decni kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mɛn ca lat ɣöö kɛ ŋuɛ̈tni nyieeny tɔ̱ni kɛ decni tin te rɛy wec kä Warrap State. Jɛ lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kä nhɔk ben ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛ cu mal a liŋ. Banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ.